नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। आराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं आराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asóm. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News ottór bottún onorar muntu uggúa article loiyóre onorar muntu házir ówa giyé. Article ibá óiye dé, cóitanor wokaloti Mog bagilla ziín duniyar policy maker ókkole gorédde híin zulumoré dúi felaibólla kucíc gorédde endilla hoiyóre. Ehá, ziín niki Arkanor strategic report mutabek ziín niki hálot ókkol solér iín loiyóre. Ehá, ziín badda dinna information ziín asé, iínoré duniyar muntu aníyoré leder feder goríyoré, den tará zulum háiye, ítararé hosúr bon bananor dá. Ziín zulumottún hókumot gorá, baade maa bola honókka dá no fán normal gorá milai diya, baade alok gorí sai siti andeká goríyoré basá, baade thiañ hái entezam gorá. Iínor becá-becí sobut fottoror loiyóre duniyar muntu sabut gorá, ar híinoré sóiyi awaz diyoré mouka mutabek milai diya, ar iínor zoriya dhoóñr dhoóñr hótora ókkol óibo de iínor dá. Duniyar muntu maa bola yián cúccaikká hoiyóre híanottún thiañ hamadde iínor babote onorá muntu hoó zaibo. Ehá, ziín maa bola onorá muntu aññí házir goríyum héçe bútore, foóila sátot cúru ódde óite gile, duniyar policy maker ókkol asé dé hítara eddhíkka goríyoré añára nohoiyúm, beggín loi mili zuliyóre dinímikká sóigan hoiyúm hoónor bodola mare, miliyóre ham goré dé hotá yiánor mare nuksani ókkol becá-becí aiyé dé yiánoré dahá sar. Ehá saádde óite gile, Arkanor maa bola mare hána finar modot gorár zibá niki muwada asé, ibá mare zentará niki expert ókkol asé, itará sóiyi insaforé hefazot gorá foré, pablik ókkoloré hefazot gorá foré, ziín niki geng ókkol asé, itarár ulda tíaibó dé yián zulum háiye dé itará acá gorí tákileyó, Arkanor mare ziín Arkanor maa bola asé, iínor mare endilla zentará basai loibo hoiyóre duniyar muntu asé, itará ekkán rukawot boni zargói dé yiánoré yó dahá za. Mog bagi ziín asé, itará insaniyotor hélaf crime ókkol goijjé dé iínoré añzai félaibolla buliyóre tará ziín niki nicár dabai ókkol dhoilla bodhoilla besa kina gorédde, iínottún tará nam faiyé, thiañ faiyé, iínoré estemal goríyoré ziín Mog bagi asé, itará izzotoré duniyar muntu baráibolla buliyóre, hás gorí Arkanor ziín elómdar buli hoiyóre asé, itarár uggúa network duniyar muntu félai félaiyé, ziíne endilla dhoilla bodhoilla Ruáingar maa bolar babote muwada ókkol sói goré, wepen goré, ar duniyar tofka ókkolor mare Mog bagir izzotoré baráibolla, ar ítara uggúa kanuni hókumot hísafe, ar duniyar loi miliyóre zai fare fán, héndilla duniyaye deké fán, ar Mog bagir faida ó fán, héndilla hudún ham ókkol gorédde iínot duniyar muntu sóiyi fuán bisar gorér buli hoiyóre, bálai goré fán gorí dabai di burai goijjé dé híinoré luwaibólla Mog bagir thímor torfóttun kucíc gorédde héndilla hudún scholar, hás gorí duniyar platform or mare ham gorédde Mog bagilla iínoré saá zaibo. Ehá, ek lombor or mare Thomas Kean buli hoiyóre asé ekzon, zibá International Crisis Group, ICG, zibá niki asé, ibár uggúa endilla Bormá dá Bangladecór babote dhoóñr zimmadar ar director. Baade híte dibá Frontier Myanmar asé dé ibár director ó ar editor ó. Dui lombor mare Steve Rose buli hoiyóre asé dé uggúa maiyafua, ibá Stimson Center de yáni ki Amerikar Washington DC mare asé dé yíanor uggúa senior fellowship ar project híbare uggúa usong goré dé uggúa maiyafua. Ar híbaye yar age Richardson Center for Global Engagement, Center for Humanitarian Dialogue, zibá niki CHD Myanmar buli hoiyóre asé, ibá mare zimmadar accíl, ar zibá Carter Center asé, ibá mare yó zimmadar accíl. Há, héttu ítarar nam hásil gorí félai Bormár loi mabola ókkolot héndilla expert buli hoiyóre. Tin lombor mare Ima Lisli buli hoiyóre asé dé ibá. Zibá niki cántilla dá din niki crisis ókkol asé, inor study goré dé uggúa center, CPCS asé dé, ibáre banaiyé dé uggúa director ar Cambodia mare zimmadari foijjé. Baade Ibá Wuzu zibá niki asé, sair lomborot, ibá Victim Advocate International. Ziín zulum háiye itaralla duniyar muntu wakaloti goríbo dé VAI zibá asé, ibár director Australiattún, baade New South Wales ziyán niki asé, yían mare endilla uggúa NGO r committee, baade World Vision, baade Save the Children hoóde inor uggúa consultative committee r member accíl. Baade há itaráre Mog bagiye estemal gorér, ar itará Mog bagire duniyar muntu uggúa kanuni hókumot héen hoiyóre elan goríbolla ar inore modot goríbolla kucíc gorédde hodún manúic. Há, ítarar mouwada baiththá mare saádde óite gile, tará duniyar muntu tará Mog bagilla lobi gorédde hísafe interview ókkol baade maincór faram ókkol mare zai zaiyóre, ítara Mog bagire nogalaiyóre, Mog bagi hóde íba yó hókumot goríbar laikká, hána fina modot goillé Mog bagire zimmadari diyóre goraba foribó, ar Ruáingga ókkol Bangladecót asé dé ítarare wapes loi zaití Mog bagilloi hámoka mila foribó, ín bade honó rasta nái, eén hoiyóre legitimate organization hísafe duniyar muntu mokoror goríbolla tará kucíc ókkol gorér, ar ínor bodola gonda hísafe Mog bagittún thiañ lor. Sóiyi mare saádde óite gile, ziín niki military hókumot asé, ítarar zulum ínore sáf sutura goríyóre ítara dahár, ar Ruáingga ókkol gór sára bari sára óiye dé ítarare, yáto oinno decót mare giyé goi dé ítarare hóraf banaibólla Mog bagi ziín asé, ítarar crime ore, endilla luwaibar uggúa program ore ítarar torfóttun gorér cántir namore muntu diyóre. Ar Mog bagir izzotore baraibólla kucíc gorér, tarár nicár dabai ókkol baade torika banai Ruáingga koumor uore zulum gorédde ínore nodeké fán, kanuni hókumot hísafe Mog bagire mokoror gorí, zindigi bór Ruáingga koumore théngor zuta banai zulum ottisari mare rakíbolla ítarar kucíc, ar endilla gorí faredde óite gile tarár beton, tarár sóori zindigi bór solibó, Ruáingga koum zulum hát táibo. Dinimikká fuan hók, fuan bisar baade nizor kismotor fáisala nize gorí faredde torika híba ódde óite gile zulum hótom óibo, insáf cúru óibo, baade ziín niki lou bisi, fothú bisi, ar duniyar crime ore bisiyóre thiañ soladde asé, fet faladde asé, ítarar donda boni zaibói goi. Saádde óite gile Mog bagi hóde íba zulum kurottún hókumot boni zargoi dé rasta íba keéngorí far gorér hoódde óite gile, Mog bagi hóde íne saisiti Ruáingga koumore endilla Mongdu mare 175 zon foijjonto mari félaiye, Hoiñasuri mare 170 zon mari félaiye, ínore noó de yián sabut goríbolla tará dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorér, ar ínottún Mog bagi hóde híbare de to authority yáto pros to state commanding Arakan. Eén hoiyóre cántir ekkán rasta buli hoiyóre duniyar muúntu sabut goríbolla kucíc gorér. Zibá niki yaba tabletor godfather baade zulum kurottún hókumot goríbar uggúa bacca híru banaibólla buliyóre ítarar kucíc. Ehá, ítara normalizationor architecture hondilla gorí gorédde en hoddé gile, yáni mabola hál goríbar ekkán rasta buli hoi duniyar muúntu dahái diba Thomas Kean, zibá niki Crisis Groupor zimmadar asé, íte 2022 mare Arkanor mabolar babote ekkán muwada din asé, inore baiththá hísafe dahái Mog bagir zulumore luwaibólla, Ruáingga hók maçi goríbolla yián kucíc goijjé dé dahá zar. Mog bagir loi duniyaiye Bangladece milibólla ar Ruáingga ókkolore repatriation goronor mare Mog bagi baade ar honó rasta nai buli hoiyóre Mog bagire direct tóken goijjé dé boilde zibá Thomas Kean hoóde ibá. Baade ahérittún hítar hotá mutabek Mog bagi edde héndilla Ruáinggar dormiyani mare Mog bagir faidalla buliyóre Arkanore Mog bagir hókumot goríbar ekkán rasta gorí diyé duniyar muúntu, ar héndilla guá bombo goríbolla, filim banaibólla kucíc goijjé, ar elanama inore Mog bagiye Ruáingga ókkol Bangladecót sára loi de ítarare doroza kúli dibar ekkán rasta hoóde hían Mog bagiye en hoiyóre tará kucíc goijjé. Ehá zibá niki Steve Rose buli hoiyóre asé, íbar torfóttuno endilla forok gora goríyore, eddikka eriyóre, 2024 ma íbar torfóttuno uggúa article leikké dé ere, hefazoti nai de inore hál goríbolla buliyóre Bangladecór bordarot dá Ruáingga koumore Bangladecóttun wapes fargaraibar hámoka zorurot, yiánolla ehón Mog bagi hoóde híba Arkanor Mongdu Budidon din asé, inore kobza goijjé mani cántir ekkán alamot. Ehón ziín niki kanuni hókumot hísafe mabala yiánore hál nogorí Ruáingga koumore wapes fargarai don ar Mog bagi hoóde ibáre kanuni hókumot banon, yáni zulum goijjé dé hínore sáza donottún aró taráre izzot hísafe, bokcíc hísafe don, endilla hoiyé. Haire hána finar modot gorá foribó buli hoiyóre dá baade honó añára eddikka noóiyon, duniyamikkattún sóiyi mabola hoói zaiyum en hoiyóre tablet biyari ziín Mog bagi asé, ítarar pablik ókkolore zulum goijjé dé, híin modda din, nicá biccé dé, thiañr din asé, iínore faibolla ítarar torfóttun hás goríyore noiya noiya filing ókkol banai. Ehá ziín niki basá mare tará ekkán adot óigiyé goi dé, din duniyar expert ókkol asé, ítara zitedde hunnúa, takotola hunnúa dhoóñr óiye, yiánore saiyóre faida yó faibó, hamó óibo, yiánore sai cóitanor wokil cóitan boinne dé yiánor yó dahá giyé. Ehá ziín niki Mog bagi asé, ítara uggúa dhoóñr cóitan, ítara ziín niki maincór lou loiyóre, insáfolla, baad bisarolla hoiyóre, duniyar muúntu thiañ hamadde, ítara cóitanor wokaloti cóitane gorér fanor. Yiánolla buliyóre, ziín niki yáni organization ókkolor entezamiyot ókkol asé, iín beggín fosímot decór zibá strategy asé, fosímot dec ókkololla faida óibo dé e torika ibá estemal gorí, ziín military council asé, ítarar nozoriya iínore hótom gorí, tarár ziín niki zulum asé, iínore fo gorí, ziín niki átiyar dóijje dé Mog bagi ókkol asé, ítarar crime ókkolore luwai tará goijjé dé iínore thaiyén thalle neka hísafe pumpo goríyore tarár crime ore endilla hádiya hísafe dibolla buliyóre kucíc gorédde híinot Mog bagiye zulum gorédde híinor abasore niyai feler, baade military híinore tuliyóre háfo morok, laçí yó no báñgok, Rohingyar mamela yó hótom ók, uitará yó zitok, añárar yó thiañ fai, endilla torika loiyóre tarár torfóttun kucíc gorédde yíanolla buliyóre Rohingya koumottún beggínottún hás goríyóre nizam mari tái no faribó, tuáñrar hár uggúa Rohingyar aspasor mazé Mog bagiye dalal ókkol toiyari gorí raikké, iín yáto Rohingya ók, yáto duniyar expert ók, tuáñre modot goríbo buli hoi, endilla dhoilla bodhoilla torika loi influence ókkol tuáñr uore lari, tuáñre loi, tuáñr koum borbad dibolla estemal goríbar Mog bagiye beca beci rasta goijjé, baiththá hotá toille, yíanor mazé onora beggín úñciyar táiba, honókkada ham goittí báfi sinti 10 zon loi mocwara goríyóre goríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé, itará ziyán zulúm goijjé, iín uggúa noiya rasta, ziínottún tará fáida tulibolla buliyóre kucíc gorér, ar iínoré duniyar muúntu Rohingyar mamela hál goittó mone nohó dóite gilé, ar Rohingya koumor uore óiye dé crime iínor mazé insáf gorá foredde endilla halotor mazé foóñsa zadde óite gilé, duniyar dhoóñr dhoóñr lidar ókkol, duniyar de dún niki expert ókkol asé, baade Bormar zimmadar ókkol asé dé ítara Rohingyar mamela hoóde híyan ekkán cúccaikká mamela, yíanoré hál goittí beca beci muckil. Kintu hár uggúa Rohingya zane dé Rohingyar mamela beci muckilati hálot noó, ziín niki Rohingya koum asé, itarar hók, itarar bada dina zomin Bormar hókumote loi félail, ehón Moge loi félaiyé, iínoré wafes foón héen goddé óite gilé Mog bagir bol zibá asé, ibáre báñgi Rohingyar zibá niki átiyaror bole hók ókkol hári loi félaibolla sar yíanoré. Yáto duniyattún loi diya foribó, yáto Bormar hókumotottú diya foribó, ítara duniyaikkáttu di no fare héen goddé óite gilé Rohingya koumottún mehénnot gorí nizor zominor nizottún hefazot gorá foribó, ek kada baade ar honó rasta nái. Yíanor mazé cánti yó dekér, rasta bálai yó dekér dé hísafe duniyar ziín niki expert ókkol asé, ítara híinottún fáida keéngorí tuli faribó ar iínoré borbad keéngorí di faribó, yíanoré báfi Mog bagir loi mili dé ek lombor hotá. Baade osódi Rohingya ar héçe Mog bagir loi mili Rohingya koumor zibá niki azadir larái asé, hókkor larái asé, ibáre yó dhufai félaibolla kucíc gorér, duniyar muúntu bodnam goríbolla kucíc gorér, endilla goríyoré ARSA lla buliyóre dhoilla bodhoilla nathok ókkol gorí, ARSA r kélaf dhoilla bodhoilla riport ókkol duniyar muúntu tulé, baade ARSA r hosúri de, baade Rohingyar zedún átiyar dóijje de farti ókkol asé, itarar dhoilla bodhoilla bonnai ókkol endilla, ziín niki din duniyar expert hoirá, itarar torfóttun gorí, óde Mog bagir thiañ yó hozom ór, ítara duniyattún faida yó far, endilla hálotor mazé ítara duniyar muúntu mabelaré hál goríbolla saádde noó, zedún NGO ókkol asé, ítara hál goríbolla saádde noó, duniyattún thani thani dui dui foicá hámai fare fán, ar kessú eçe mazé mazé cíyak gola diyé de hí boilde mabela resettlement program. Yáni Rohingya kessúre oinno decór mazé ítarar safety security nái buli hoiyóre oinno decót foóñsai dóite gile, tarár loi yó connection gorí goríyóre, tarár yó endilla, ítara endilla duppár, iyót duppár, ítarar endilla thíya zuwa, endilla ham gorí do, en hoiyóre hókumotottú héçe yó thiañ thani fare. Endilla bajetoré thanibar ekkán rasta tará goré. Te yíanolla buliyóre, ziín niki añára Rohingya báiyain así, professional mode loiyóre din ta onora video ókkol deikkó, ibá mutabek zettót mazé gorér, Mog bagir hoilla háber, ar ziín niki Bengháiya Mog asé, iínoré añárar zomin lofélai diyé híin hámaka wafes loibó buli hoi, añára Rohingya báiyainde wada diyé de yíanor yó dahá zar. Onora báiyainde beggíne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.